Emañ a redadeg o tostad. Kinnig a reomp deoc'h pe a dra da c'hortozel loc'han. Daou c'hoari ken skrivañ a vo war ar rouedajo. Ken a ozet gant skipay gwell broadel ar brezhonek. Profou a vo da c'hounez. An enni kentan a vo etre ar c'hwerc'h hag an daouzeg a vize brel hag an ael ni e miz Mael. Klevet o peus gant aouen a redadeg. Me gouzout a rid eus bet grit ur gorolerez evit mont ganti. A setu nimaz troll, amañ bod Edouard Andrezen, ne ket oit pesketa pet amañ oit surfi, me kentor oit diskider korolerez a redadeg. Kinnig a reomp deoc'h deskinei a ran o pleustradegou gant an hashtag redadeg davil c'hwer warn-ugent. Hag evel just kilometrou a chom da brenan. PV fer, ur strolad mignonnet, ur familh, ur gevredigez, ur strolegez, ur club sport, ki emerit pers. Plasou a zo c'hoaz. Em gav war lec'hien a redadeg evit mirout o kilometr. Em gav elan d'an eiz aviz me evit al loc'han, en naonet da c'houezeg evit an degwe, pe war un chou breiz evit soutenariez gant plija a dur. Hag er bloaman e vo kilometrou war vor da brenan. Ur werzh prim a vo aozet etre an trizek hag ar seitek. Daou vo deoc'h ober buan.